Liyatsho elogwitsho lisitsho nje mbukeli liyaqala into kubana sesiqela siqongotha le yure mbukeli ke besingene emoyeni kungekudala kodwa ke xa kungoku nje sele sesikhabele ezipanjeni kodwa ke mbukeli ndiyathemba into kubana nalapha ekhaya usonwabele si ekhaya jikelele. Hey Nadia ndive ngathi kuzoba neholide nini besithenjisiwe kodwa sithi aba nini kwathiwa hayi uthi hayi bendidlala hayi njani akudlalwa ngento yeholide wesingomvulo kaloku nawe ndiqinisekile into bana ngeweekend bendisendizithembisile kula mcimbi bendizithembise ngeholiday kodwa ke sesilapha mntasekhaya bukele singena kuyiro yethu yekugqibela njengoba besesitshilo ke mahlongothi xesha lakhawuleza liyakhawuleza hayi ke sisiphathele zihamba phambili amaphephandaba ukanti sisenalo ke nodliwano-ndlebe lwezempilo kodwa kwangoku masijonge ezihamba phambili. Ngaphezu kwamakhulu asixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Baba ziveze ngifune sakho isandla. Listen, this is Kenyat and of course your anointed superstar. Listen, namhlanje ngise SABC Ekhaya Jikelele. Listen, always Monday to Friday, entertainment, sports and everything you want. Listen, keep on tuning in. I love you and may God bless. Bangaphezulu kwamakhulu asixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Ethetha nonondaba malunga nemeko yokulungela iimviwo phezolo umphathiswa wemfundo esiseko uEnji Mutshekga uthe lamanani ayizoncukacha manani nje kodwa aqulathe iminqweno amaphupha neenzame ezingayikiyo zabo bonke abafundi bebanga le-12 uthe liye lehla kancinci inani labafundi xa kuthelekiswa amanani alonyaka no-2022. Luye lusenyuka uhlaselo olusuka kwimikhosi yase-Israel kumantla eGaza. Abasemagunyeni kwezonyango eGaza bathi inani labantu abaswelekileyo lidlule kuma-8,000 abantu ngempela-veki. Isithethi somzi wozakuzo wasePalestina eMzantsi Afrika uHassan al-Drami uthi amalungu alishumi osapho lwakhe abulewe kuhlaselo lolizwe lase-Israel kwisakhiwo eGaza. Uthi babehlala kwisakhiwo esinemigangatho emithandathu. 10 Palestinian innocent people from my family were brutally died by the strike of colonial power of Israel. When I heard this sad news, I couldn't hold myself because personally, I grew up in this area. I grew up with those people who have died today, and not even my family. We have Palestinian people here in South Africa, living, holding the citizen of South Africa. 25 people belong to Malaka family. They were died before. And to also another people, another friend who is living in South Africa. Few weeks ago, or last week I think 30 people of his family were died. We are not numbers in this world. We are a human being. Eskom uphumeze ucinywa kombane emva kweentsuku ezilithoba zombane ongaphazamisekanga.
Inqanaba lesibini liqale ngentsimbi yesine emva kwemini izolo kwaye licwangciselwe ukuqhubeka kude kube sesine ngalemva kwemini. Wescom uthi inqanaba lesithathu liza kuqhubeka kude kube yintsimbi yesihlanu kusasa lilandelwe linqanaba lesibini lokucinywa kombane kude kube yintsimbi yesine ngolwesithathu. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshabeni uchaze iphulo lokulwa nzima le-Springboks lokugcina intshinga yabo yendebe yehlabathi yombhoxo njengophawu lokuzimisela kwabo bonke abemi boMzantsi Afrika. The Springboks symbolize the resolve, resilience and unbreakable spirit of South Africans as a nation. Never has a team which was once at the center of dividing a nation has risen time and again to unite and rally the nation behind one flag, a single identity of being a South African. We are proud of the leadership of Captain Siya Kolisi, who led the mighty team to victory. Would also like to extend our appreciation to all the South Africans and Africans and all the supporters of Springboks from all walks of life. Supporting our national team is not just about the game, it's about forging a collective spirit that extends beyond the field of play. It's about instilling a sense of pride in our national identity, reminding us of an incredible strength we possess when we stand together. Ngenenembukeli masibumbane sibe yinto enye sithi nqatsho ke kuKhumbudzo. Kusenjalo ke abalandeli bamabhokobhoko abadele ingqele nemvula benjenjeya ukuthontelana bephuma ke kwibala laseStade de France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Yes, sikwenzile lo kumele sikwenze sishayile New Zealand. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Ross Erasmus, I mean, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Ukanti abahlali basempuma koloni nekulikhaya likakapteni wamabhokobhoko Siya Kolisi bakholelwa ukuba lempumelelo yamabhokobhoko iza kukhuthaza abadlali bombhoxo abahlali ezilokishini ukuba nabo ngenye imini bayakuze bamele uMzantsi Afrika babe yinxalenye yeqela lamabhokobhoko. uKolisi wenza imbali kumdlalo wangomgqibelo ngokuba ngukapteni wokuqala wamabhokobhoko ukuphumelela itumente yendebe yehlabathi izihlandlo zilandelelana. Ilokishi yaseZwide, ikhaya likakapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi. Kulapho khona iphupha lakhe lokudlala umbhoxo liqale khona, kodwa ngoku sengumdlali kwizinga eliphezulu kwaye wenze nembali. Imibhiyozo iqhuba jikelele kulo masipala uMbaxa emva kwempumelelo yamabhokobhoko. Le mpumelelo uluntu lukholele iza kuba lihlumelo kubadlali abasebatsha basezilokishini abafana noSiya. Umdlalo wombhoxo abantu abanibecima ngabantu ngumbhoxo wabantu abamhlophe. Namhlanje uSiya usibonisa ukubana lo mbhoxo abantu bethu nabo bangaba khona baphumelele kuwo. Khuluma ncile kakhulu singumzontsundu ithetha lukhulu lonto leyo. I-back to back legacy leyo kaSiya Kolisi sivele kakhulu and for umuntu omnyama inikeze hope. Iqela wayelidlalela iAfrican Bombers ikholelwa ukuphinda kwaKolisi ukuphakamisa le ndebe ityeli lesibini kubonisa okokuqala bingeyompazamo. uSiya ngokuphakamisa la ndebe izolo wenzela lula umzali nophina ekuqeqesheni umntana kuba usisibonele sihle ukuthi kwindawo kule miqhuqhwa yaseZwide kunako uphuma umuntu onothi akhokhele isizwe. Kwenziwe isimemelelo kutyalo kumbhoxo wasezilokishini ukuphuhlisa abadlali abasebatsha ukugcina imbali kaKolisi. Siya Kolisi iproduct yam usuka kum and baninzi abasuka kwi-black officials ekusapose bangoba ngabantu abaqamayo phaa kwi-Eastern Province.
Amathemba aphezulu kubahlali balo masipala umbaxa ukuba iNelson Mandela Bay naye iza kuba inxalenye yedolophu xa kujikelezwa ngamabhokobhoko ebonisa ngale ndebe. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndizeGqeberha. Phambi koba niphume niye kwindawo ngendawo siniquluqele uqikelelo lwemozulu. Qaphela. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba eqaqambisa ulwimi lwemveli u-SABC lihaye kanti ke mbukeli siyafumaneka napha ku-SABC Plus kumnxeba wakho wena nje yapha udownloada khona uthi SABC Plus udownloade utsho wehle ezantsi uthi SABC lihaye uzawusibona ekhaya jikelele. Kanti wena Nadia nawe mbukeli ngoku sisingena kwisiqendu samaphephandaba apho sijonga kaloku eziphala phambili kumaphephandaba namhlanje. Xa sijonga ke mbukeli pha ku-City Press kuyaphawuleka into yokubana amaphephandaba kule mpelaveki ukuba onke ahlomla ngoloyiso lweqela lamabhokobhoko kwindebe yehlabathi yombhoxo. Njengokubona pha mbukeli pha kwi-front page babhalile bathi champs ewe kaloku ngamabhokobhoko. Kanti uMzantsi Afrika uvuke ngentsasa yangecawe ungazi iphupha lokuba zintshatsheli zendebe lehlabathi yombhoxo ukuba linjani, kodwa akukho mntu unokuluhlutha kubo. Kanti ke Esther the France ompondo ezihlanjiwe bazuze uloyiso lwenqaku elinye kwaye ngoku elilelona lamaqela amakhulu eSpringboks kwimbali yombhoxo. Ngokuvuka ke kwentloko enzima yentsasa yangecawe emva kwemibhiyozo emikhulu yobunye ubusuku obukhulu bombhoxo, iiveki ezisibhozo mbukeli zokugqibela ziveki ezimbukeli zothando, intlungu, unxunguphalo kunye namaxesha okuma kwenhliziyo. Konke ke kuya kuba yingenelelo kwisizwe esifuna amaqhekeza ethemba ngoku. Kwaye inyaniso iyakuba yeyokuba iqela elimele bonke abemi boMzantsi Afrika nabaphuma kuzo zonke iinkalo zobomi. Liyilwe laba sisixhobo sombhoxo esisebenza ngokumangalisayo esoyisa eyona nkcaso ingqongqo, imiboniso esecaleni kunye nokugxekwa. Elo ke mbukeli liphepha elisuka pha ku-City Press. Chuncembe sijonge ku-Sunday Times wena Nadia. Sunday Times ithi basinde ngokulambisa apho bekunyanzeleke ukuba bajongane neqela likwinqanaba lokuqala nelesihlanu kwihlabathi kumdlalo omde nobe kungekho mntu ubhadlileyo unokuze alincome. Njengoko uGavin Rich watsho ngenye imini kwenye yeziqwenga zakhe, uKit Christie wayedla ngokuthetha ngendlela ephezulu kunye nephantsi. Phumelela
uphumelela umdlalo wakho omkhulu wepool kwaye kukho indlela elula eya kumdlalo wokugqibela wangagqwesa loo nto ithi iba nzima ngakumbi. Into ezijongene nayo iboxing kwindebe yehlabathi yayifana nokuthatha itonela elingaphantsi komhlaba. Hayi nene. Hayi zizombukeli ziyabila azinqumanga kwaphela. Sijonge mbukeli xa siyiqela ke siyiqokumbela sizawujonga iphephandaba lesolwezwe. Njengoko ubona mbukeli nankiya uSiya Kolisi ubambe ezandleni zakhe yona kaloku imbasa athe wayizuza phaa kwelalizwe laseFrance ibhaliwe ithi siyamthanda uSiya Kolisi. Kanti ke uRussell Erasmus kunye nomqeqeshi uJacques Iindaba abazange bajike bacebe beza neendlela ezintsha zokulwa ukudinwa okucacileyo kwetumente okwakuza kuza. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana baphulukene nabadlali abaphambili abafana noMalcolm Marx ndixela kaloku bona ooMakazole Mapimpi. Kodwa oko ke akukhange kubatyhafise kwaphela noxa ke umnqwazi wabalandeli ubungaqini kodwa inqaku elinye elingumsantsa lithe labangela imbali entsha ngeliqela. Mbali leyo namhlanje njengoba silapha siyisasaza apha ekhaya Jikelele imbali yokubana bazuze intshinga. Kanti ke amabhokobhoko ayabuya kananjalo ngomso yimincili luchulumanco. Andazi wena Nadia phakathi kwethu sobabini funeka omnye abe upha eOR Tambo. Ndim lo. Hayi kutheni wazityumba? Hayi kaloku ndithethe eqala nje uzawuhamba mna uzawusala apha wena. Mna ndizayibamba kwela cala. Utsho kanje ndizabamkela ngezandla ezishushu. Ewe manje ndiyacinga nami into yokubana xa befika iba kwela cala mna ndibe kweli cala. Bayabuya ngomso mbukeli ndiqinisekile into yokubana eOR Tambo kuyobe kugcwele kuthwe kumnandi njengokubona namaphephandaba esandula wafunda mbukeli into yokubana akawuvalwi umlomo ngawo amabhokobhoko athe azuza intshinga. Ngenene ibuyele eMzantsi Afrika luchulumanco kumlisela nomthinjana. Kanti ke ngokumbukeli masithi qhwi evenkileni kukangako ke besiniphathele kona njengoko kaloku besinifundela amaphephandaba aphala phambili. Masiye evenkileni qiniseka mbukeli into yokubana awuyi kwandawo kusekuninzi esiniphathele kona na njengoko kaloku kuyo le nyanga siqaphela i-mental health awareness month. Siyabuya ungayindawo. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Nanjengoko kaloku inyanga kaOkthoba inyanga yokuxhobisa ngobume bengqondo. Namhlanje sijonga unxulumano phakathi kwamatyala nobume bengqondo kubantu abatsha ngenxa kaloku yokunyuka kwamaxabiso. Abembo eMzantsi Afrika bayaqhubeka nokujongana neemeko ezinoxinzelelo lwezemali ezinokuchaphazela impilo yabo yengqondo. Phononongo lubonisa ukuba abantu abanamatyala kunokwenzeka ukuba bajongane nemiba yempilo yengqondo efana noxinzelelo olude, ukudakumba kunye nexhala. Ukunaba ke ngale ngxoxo sizawuthetha nomcebisi wamatyala uPaulvia Shiburi ukhona ke apha estudio. Paulvia masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabonga, I appreciate le isikhathi esininika sona ukuthi ngibe lana and then khona ukukhuluma nani regarding ikweleti and also mental health. And xa uthi izikweleti khona ominxileyo ukuba uyaqonda into yobana uthe gabhu ithi imali ingena xa kuqala inyanga abejonge yena into yokubana ayiwanda iphela nini kuba kwangolo suku lokuqala sele nje inengxaki ezininzi. Engumba otshisa ibunzi nobaluleke kakhulu lo umba wokujonga uxinzelelo lwengqondo nezikweleti. Ungathi nje kutheni kubalekile into yokubana sixhobise uluntu malunga noku? I would say ukuthi it's important ukuthi abantu bakhona ukunderstand ukuthi mawunezikweleti izikweleti affecta i-mental health yakho. Awukhona ukuplana into zakho kahle because of une-financial stress, i-burden ikhona laphayana, awukhona ukuthi uplanele i-future yakho. So i-affecta i-mental health yakho. And it's important ukuthi sikhulume ngayo ngoba the more sikhuluma ngale ndaba ye-mental health nama-dates inikaza ama-consumers ukuthi babe ne-platform yokukhuluma ukuthi ba-express nama-feelings wabo ngoba into eziningi uzofanda ukuthi recently ngo-COVID i-South African Depression and Anxiety Group bayenze i-survey and then yakhombisa ukuthi 46% of people abanematyala they have mental problems as well. So yakhombisa ukuthi it's important ukuthi sikhulume ngayo as early as possible.
Yo, that's a huge number, 46% yabantu ebonakala into kubana banoxinzelelo lwengqondo ngenxa yamatyala. As njengokuba wena ungumcebisi kweli candelo, ndiyarhalela ukuva kuwe because apha sithetha ngabantu abatsha. Xa besiza kuwe mhlawumbe bezawuchopha nawe phantsi, ingaba ngeyiphi imiba from your consultation view abaye bayithi thaca etafileni ebangela uba umntu azifumane ethe gabhu ezikweletini kananjalo edilishana ne-mental health? Most of the people baba apply for debt counseling or baza guti bafuna usizo mayelana nezikweleti, you may find guti most of them abayiplananga lento. It just happens guti bathatha izikweleti without having in knowledge ukuthi nale izikweleti ngizosikhokha kanjani 6 months 7 months down the line ngizokhona ukuzimanage le izikweleti na. Most of them abanalo ulwazi regarding izikweleti, and then they don't know ukuthi mawungangena izikweleti ungaziplana, of course izo affect the mental health yakho. And then especially young people mabathola umsebenzi, it's a good thing thola umsebenzi, and then bese ke udecide ukuthi ngifuna ukuthatha imoto angaplananga kahle ukuthi le moto ngakhona kuiafforda na, or ngithatha imoto simply because ngithola umsebenzi, ngingakhona ukwenza kanjani ukuthi ngingakhona ukuafforda izikweleti zami, can I plan for it in the future na. Uzothola ukuthi labantu abaningi young people bayaza ku debt counseling bathatha izikweleti eziningi nama credit card nani because of le lifestyle lebafuna ukuthi bayiphile. I mean usajo graduate uthola umsebenzi, it's a good thing, so bafuna ukuzireward, and then you may find that a person buys a car and then leyo imoto abakhona ukuiafforda down the line. So and then now bathola they are very depressed, and uzothola ukuthi youth and between under the ages of 35 they are very depressed because of le ikweleti needs. So uchiba umntu le lifestyle afuna uyiphila okanye xa ibona ba okay izinto ngathi zilungile akasakwazi uafforda ke ngoku because yena akakwazanga into bamhlambe abe kanti uyabudgeta, and that's where you come in as abacebisi bezikweleti. Ungathi mhlambe njengoko uthethaca unobangela wezinto ezininzi abantu abatsha abaye bakhale ngazo. I mean it's surprising umntu xa izothe yamdala enze i-bad financial decision. Does it mean that not enough is being done ukuxhobisa isizwe simnyama? Because xa sesibona lento yezikweleti iqhaphake kuthi bantu abamnyama, ungathi alukho ulwazi mhlawumbe olwaneleyo ngezezimali nangendlela umuntu angachitha ngayo imali yakhe ade abe kanti sifikela kwelinqanaba. I would say ukuthi not enough is being done. Ngoba asifundisanga ngemali esikoleni. We learn about imali once we graduate, sicala ukuba nemsebenzi. That's when we start to learn about imali, ukuthi imali simeneka kanjani, and then what do I do ngeleyo mali. You know, if awuyazi ukuthi into, if ungayazi ukuthi uzoyihandla kanjani, most of the time uzoyimisuse because of you don't have the idea ukuthi ngingakhona ukumanage izikweleti zami kanjani. So you may find that a lot of people, financial literacy, we are still lacking as a country, and it's something that mele ukuthi sisebenze nama Department of Education to make sure that we empower abantu basebancinci, even in primary, even in high school, so that when they get to university level bazokhona ukumanage izikweleti zabo. And it's not just young people, even our elderly people baya strugglisha ku manage izikweleti. You may find that thina abasitshelanga ngemali sizo into le, there's not enough education or ama programs akufundisa abantu regarding izikweleti. Kusho ukuthi ke isebe lezemfundo kusekude engqinibeni into bridging the gap ye financial literacy. And apho ndifuna ukuza khona kukuba ewe siyakhala into kubana okay uyisave njani imali, uyichitha njani, ubudgeta njani, uqinisekisa into kubana awuzifumani kwesisimo okanye lengxaki sithetha ngayo namhlanje. Singathi into bana uMzantsi Afrika when it comes to economy asenzi kakuhle kuphela. I-prices yenyuka, ukutya ngamaqanda, zipetrol ngamafutha kunzima. So umuntu mhlambe angenza njani uqinisekisa into kubana nakubeni ewe imali khona ndinezinto endizicwangciseleyo uba ndizenza, kodwa looking at the economy maningazibhaqise ndikule meko enkuyo.
The important thing engayisho ukuthi singathathi ikweleti unnecessary debts is if ngayifaka that way. Uzothola ukuthi abantu bathatha ama-accounts amaningi all at the same time. If you can cut kulama accounts wakho mhlambe if udinga loan, you don't need 5 loans kuwonke lama bank. So it's important to cut off some of the expenses, cut off some of ama living obligations wako, and then things like food, grocery yadura vele expensive, food is expensive, everything is expensive, but kunento ezincane that we can cut off and we can take that money sakhona ukuyisave leyo mali so that during the unforeseen sizokhona ukuthi simanage ikweleti zethu, sizokhona ukuthi simanage ama finances wethu, not just equality but also nama living obligations wethu okufana no school fees and then family responsibilities. So it's important ukuthi si cut off, sibone ukuthi si differentiate between ama needs nama wants. Yes. Ngoba ama needs sinama needs and then we also have nama wants. So it's important ukuthi see have a thin line or draw a line between ama needs wethu nama expense nama wants wethu. So in that way we will plan properly, sizokhona ukuplana kahle regarding ama financial situation wethu and then how we can actually make sure ukuthi sizofika kanjani ukuthi sibe ne financial freedom esidingayo as individuals. Yes, mensaza kuyo kanye lomba uchaphazelayo differentiating between needs ne wants. And enye into wena endithanda ukuza nayo nje xa niphanda ndafumanisa into kubana ngomnye umba ochaphazela kakhulu abantu abatsha, umba we-black tax. Fumanisa uba umuntu omtsha ugqiba usebenza and uyaqonda mose ingakumbi xa ukhule ekhaya kuyaxelela into yobana hayi xa sowusebenza sijonge kuwe, nawe uthi usenza izinto zakho ubuqonda uba ekhaya bajonge kum. Fumanise ngoku into yokubana uxanduva lungaphaya ekhaya balindele ngabantwana mhlawumbi abazemva kwakho si-school fees yintoni. Singaqinisekisa njani into yokubana nakubeni ewe ikhona i-black tax kodwa ayisibuyiseli ngasemva, uyakwazi ukuprioritize into yobana le mali iyekhaya kodwa andishiyeki ndithe gaphu ematyaleni. Ungathini ngakuphefumla ucebisa abantu abatsha ingakumbi when it comes to black tax? I-black tax ngicabanga ukuthi what we can do as young people sihlale phansi sikhulumisane ne-family yethu ukuthi mina umholo wami is this much, every month ngingakhona ukusenda mali, every month ngakhona ukusenda 1,000 3,000 whatever it is. Khulumisana nabo, hlala phansi nabo, because sometimes nabazali bethu they have an impression that if uthola umsebenzi uhlale eJoburg eGauteng that means ukuthi unemali, but it's important ukuthi uhlale phansi nabo, khulumisana nabo, batshele ukuthi mina ngakhona ukuyenza lokhu nalokhu, other things ngingakhona ukuyenza, but also remember ukuthi nami ngine impilo yami, i-lifestyle yami, mele ukuthi nginema expenses wami, i-rent mhlambe, i-grocer, whether it's a vehicle finance or i-bond, but nami ngine ikweleti zami singakhona ukuthi sisebenzisane kanjani so that mina also I can still be able ukuthi ngikhona ukusenda imali every single month without fail, but leyo mali it must be realistic. Bangacabanga ukuthi sengisebenza eGoli that means I have this much, a lot of money. So it's important ukuthi sihlale phansi nabazali bethu, family yethu, and then just explain the situation ngoba sometimes if singakhulumi we will not get the help that we need, and then when singakhulumi nabo bazocabanga ukuthi that means she's able or he is able ukuthi akhona ukuswondla every single month, whereas it's not the case. So it's important ukuthi sihlale phansi nabazali bethu si explain the situation ukuthi thina this is what I can do, mina this is what I can afford on a monthly basis. Siyathemba into yobana nabazali bakwazi ubaba understand kuba nabo ingxaki zabo ivele bengathi zibaninzi xa bebona into yobana ye umntana seyisebenza, uva bana ifowuni zingenile. Eyona nto ingamandla kukuba sizise isombululo kule nyewe sijongene nayo, looking at abantu abatsha apha eMzantsi Afrika nemba kaloku omkhulu wentswelangqesho. Ndiyathanda into yobana uvelise, because even nale mental health sithetha ngayo singatsho sithi ngomnye umba ekusafuneke kuxhotyiswe uluntu, because mhlambe umuntu akazuqonda into yobana umixa njani izikweleti ne-mental health. Ndiyarhalela into yobana uxhobisa umbukeli uba ngaba mhlambe kuphi abo azazifumana into yokubana yeyi le nto seyichaphazela nengqondo yam, uzawubona njani uba andisekho right ngoku, kwaye xa izibona uthe gabhu ngapha usezikweletini, ngapha unoxinzelelo lwengqondo, what is the easiest way out? Because azizohamba izikweleti ngapha funeka ejongene nazo, ngapha ingqondo
ininzi umela njani nayo umuntu? You know, there is no easy way out ngingasho ne, but le process yokuthi ukhuphe abantu ezikweletini, it's a long process, and then idinga support from family, support from the debt counselor, support from nama credit providers. Ngoba if there is not support, there is not enough support, uzothola ukuthi labantu still they are drowning even more in depression, in debts, even though the process ikhona lapha. So support from all angles is important, and not only support from all angles, but also support from family. Now you need to be intentional ukuthi ngifuna ukuphuma ekweletini, ngifuna ukuphuma in the situation that I'm in, even the mental health yami, it's not okay. Ngifuna ukuthi ngibe right, ngikhona ukunakekela ifamily yami with a sound mind. Yes. But angeke ukhona ukuyenza if you are depressed. It's a process, ithatha isikhathi. And naxa ungekho support. Qaba njengaphambi kokuba siyiqwele le conversation, ndiyathanda into yobana umbukelo ohlele ekhaya othi esisimo sithetha ngaso apho e-studio nabo bajonge kuso. Ingaba mhlambe banifumana phi nabo xa befuna this process of getting it over and done with? Le process yaka debt review bangakhona ukusithola. We are available. Our email address is info@psdebtmanagement.co.za, and then they can also contact us on our landline. It's 012-023-2364. See available go Facebook. It's PS Debt Management, na Instagram ps.debtmanagement. Masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ababukeli baxhobisekile kwaye noko nexhala noba umuntu ebezibona uba uthe kaphu singapha si-stress ngapha zizikweleti noko ithemba liye labakhona. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele uyaqonda ukhumbule kaloku into yokubana kuyo le nyanga ka-October kuphawulwa i-mental health awareness, apho kaloku kunikezwa uluntu kufundiswa ngoxinzelelo lwengqondo. Phakathi ke koxinzelelo lwengqondo ebesithetha ngalo lolu olubangelwa zizikweleti, kodwa ke besinaye uPaul Viashibure esinikeza ingcebiso mbukeli bangaba nawe apho ekhaya uzibhaqa usezikweletini, ngeyiphi indlela ongathi uphume ngayo. Usabukele ekhaya Jikelele, masithi qhwi siyobhatala amatyala, ungaqosha uqoshalaze. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo ndaba yakho ithandayo ekhaya Jikelele. Ukanti uba usanda ukungena ufika sesichwechola ngasemnyango, kodwa ungaxhalabi isekhona enye esikuphathele yona. Kuba ngoku ke siphonononga incwadi, kwincwadi ethi amazwembezwembe kaXuluwe kungenwa nzulu kwibali lokuxhwitha-xhwithana ngobukhosi phakathi kokophondo lwendlovu kunye nondomelele. Njengoko liqhubeka eli bali liphonononga imixholo eliqela equka eyothando, inkolelo zemveli namandla ahlala ehleli okusetyenziswa kwesiXhosa ngokufanelekileyo. Ukuva banzi ke ngale ncwadi kunye nemigudu kandomelele yokuzama ukuphumelela eli dabi, ngoku ke sithetha naye umbhali wale ncwadi Mzoli Mavimbela. Masikwamkele enkqubeni. Yabulisa msasazi molweni. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi. Ungakho sinabisele ngentshukumo phakathi kukaphondo lwendlovu nondomelele. Ya, intshukumo ndingatsho ndithi lungquzulwano ngobukhosi bukayise. Ngabantu basebukhosini aba bafana bobabini bapha emampondweni apho elibali lisekelezelwe khona. Nangona lingebobunyani ncam, zikhona into endaziresearchayo nafumanisa uba yes, mazibe history yethu ethi idepictwe leli bali lethu ukubonakalisa iingontsi eziphakathi kobukhosi bethu singamampondo asenyandeni nawaseqawukeni. Ngoba kaloku umsasazi uzawuphawula uba kudala simane siba sezindabeni even before ndibhale libali apho kucaba ubukhosi bethu abukacace, especially phaya eqawukeni uba kakuhlehle ngubani efana usebukhosini and buhamba njani ubukhosi bethu. Kakuhlehle ngokuloo ncwadi mna andiyibhalanga basically ngokwenjongo zokujonga ke ukungena ezopolitiki zobukhosi baseqawukeni. Mna ndiyibhale ngendlela yokubonakalisa uba namampondo asisizwe esichubekileyo esikwazi ukuphila siphilisana ngendlela yasemaphandleni. Nangona nje siphawula uba kwalo mlinganiswa umphondo lwendlovu umke wayofunda kwano-college e-University of Fort Hare. Umninawa wakhe kundomelele lo anquzulana naye akanasikolo ncam. Yiyo ke le nto indenze oluphando lwam lwanika umdla kakhulu ngale ncwadi, nomxholo wayo watyeba kakhulu.
ukubonakalisa izinto zonke ezivelelekayo phaa umuntu xa ngabe ephethe ubukhosi bukayise. Mzoli, eli bali ligxininisa nokubaluleka kokuphonononga indlela abagwebi abawisa ngayo izigwebo ezimalunga nezaphula imithetho. Ngowuphi mhlawumbi umyalezo ozama ukudlulisa malunga nale nkqubo yobulungisa? Ubulungisa msasazi mabungabi calanye ngolu hlobo lokuba mayingabi yi-shortcut into yokugweba umntu. Makuphandisiswe ngoba siyafumanisa uba baninzi abantu ababanjwayo, omnye kuthi ureyphile engakhange areyphe ayothothoza iminyaka. Omnye kufumanisa uba ubulele angakhange abulale. Omnye hayi wathakatha umntu wabanjwa, asinayo ke iproof ngelishwa yobuthakathi kukhona okanye akukho. Eyona nto ndiyitshalenja kakhulu iinkundla zamatyala namagqwetha wethu makangajongi ukuba ayarepresent umntu emazi uba lo mntu akamoshanga kuba esithi akhokheza ukufumana imali. Makuphandwe njengoba sizifundele ezi degree zethu, masingazifundeli nje for uba sifumane imali okanye ibhizinisi. Ngoba siyafumanisa uba uphondo lwendlovu uthothoze iminyaka emininzi phaya eWellington eMthatha engakhange ayibulale laa nkosi yaphaya engqeleni kuba ke bengquzulana ngobukhosi. Zizimbo zikandomelele zonke ezenze ukuba makaphele banjwa lo mfo nguphondo lwendlovu. Ngelishwa ke ngoku xa seyiphuma uyazisola urhulumente uba hayi siyazisola ngokuba ungenzanga nto. Hawa sicinga uba singakubuyekeza ngesixa semali le minyaka uyihlele ejele. Ngelishwa ke wena msasazi noba ungabuyisa imali awulibuyisa ixesha lomntu nereputation eyenzekileyo xa bemtyhole ngesenzo esithile sobundlobongela okanye sokophula umthetho. Ezi sihloko sithi amazwembezwembe kaGxuluwe sithetha ukuthini and sinxulumana njani neli bali? Ndilinyibe kwisiqhalo lamaXhosa okanye mhlawumbi sisaci, I'm not sure. uGxuluwe wayekwidaba elinzima nabathwa apho wayesilwa ngabakwaXhosa. So amazwembezwembe ke it's ups and downs okanye ndingathi zii-intricacies kuba nokumsha. Yinto enobunzima obuthile kungquzulwano phakathi kwabantu ababini. Mna ke ndalitsalela kubukhosi bukaphondo lwendlovu kuba engquzulana nomnina wakhe uNdomelele, and nayo yavela kwii-chapters zonke apho mane sisho yeyi ubomi bam ngamazwembezwembe kaGxuluwe ndandingazazi uba ndingathubeleza kobukhosi ndizofikelela kwezi ngotsi zemiwonyo yamahlande enyuka obukhosi bamaMpondo. Le ncwadi ibonakala ngathi igxile nzulu kwiinkcubeko nezithethe zamaXhosa. Ingaba ungabelana nathi ngenkqubo yakho yophando? Msasazi kakuhle, yiyona nto ke injongo yam ngokubhala ngale ncwadi i-ethnographic kakhulu ngoba bendiqonda uba okay kudala mandizifunda ii-novels ezingesimontlalo but ufumanisa uba okay zithetha kakhulu mhlawumbi ngothando phakathi kwabantu abathile. Umzekelo incwadi ethi Udingezweni kaProfessor Mduze irayithi kakhulu nayo ijonge isimo sentlalo somntwana ongaqeqeshekanga ongamameli bazali ophelisa kwantshabalalo. Mna ndaqonda asirepresentwa ncam ezizweni singamaMpondo. Kunjani uba ke mna ndithubelezise eli cala lenkcubeko yethu, kuphilwa njani emampondweni? That is why ufumanisa uba kwisahluko sokuqala ndimzobile lo mlinganisi nguphondo lwendlovu uba ukhule phi enyandeni, wafunda eMount Nicholas, waya eSt John's College eMthatha, wanyuka waya eFort Hare, waphela ebaleli gqwetha abelilo nangona engakhange apraktise. So inkcubeko yasemaphandleni ivela kuzo zonke izahluko zam plus eyasedolophini ngoba ndibonakalisa uba ngeli bali ubomi bethu abumanga ndaweni inye msasazi, buyaqhubeleka. Ewe ke asithi makubuyelwe Embo kuphele ngoba ke ngelishwa Embo ngoba asinokwazi ukubuya but kubalulekile sizazi uba siyaphi sisuka phi singobani. Ibalulekile kakhulu Mzoli. Xa siyiqola le ncwadi iyayawongwa kunyaka ophelileyo kwaye kusetyenziswa yona kufundo kumhlobo wenene. Ithetha ukuthini loo nto leyo kuwe? Sasazi ndothuka kakhulu ngoba ekuzifika emhlobo wenene yafika ezandleni zegqala uBrambo. Nguye umntu owayibonayo uba amafumelo le ncwadi iyayidiserva iplay iyohlala phaa ereyidweni ifundise isizwe ngoba yeyona njongo kum bendiyibhalela le ncwadi. Andiyibhaleli ukwenza mali msasazi okanye udumo, kukufundisa abantu uba sikhona isizwe esingamaMpondo, sinabantu abaphilayo njebana i-rich le ncwadi ne-culture even nee-geographical features. Uyofumanisa uba ndiyamzobela uba kukho umlambo ngumzimvubu, kukhona abantu abaphila kwiintaba zaseMlengana njalo njalo. Ibe yi-honor ke ngokwebaluleke kakhulu into yee-awards, ii-salaries, ngoba yeyona nto bayabatsalayo ii-judges zatsho uba ndinayo neglosari ecacisela umntu uba xa sithetha ngesimpondo sithi mtram uthetha ukuthwani, ungavele ube lost ufunda incwadi. Yeyona nto ibalulekileyo kuba nokukhuliswa ulwimi akunyanzelekanga uba sihlale esiXhoseni kuphela, sinesibhaca, sinabathembu, sineendlela zokuthetha ngeengingqi zethu. Okubalulekileyo umntu makasixelele uba uthetha ukuthini xa esithi
umzekelo ukucala kwamadzikane kuzokwamkeleka mhlambi ku-language board. So yanenza ndaziva ndichulumancileka ukuba ke nencwadi enesimpondo phakathi iwongwe kuwonge elibaleka kangaka lesalasi. Mzoli, utshaba lixesha, masibulele kakhulu ngexesha lakho, sikunqanelela konke okuhle nangamso. Ndiyabulela msasazi ngelithuba. Enkosi. Lowo ke mbukeli ibingumzoli Mavimbela besinabisela ngencwadi yakhe ethi Amazwembe Zwembe kaXuluwe egxile kumbango wobukhosi. Makhol? Masigoduke. Hayi masigoduke mdram sitshaya iqhuma le way. Right sibambe ngazibini mbukeli. Khumbula ke amabhokobhoko azawufika kweli loMzantsi Afrika ngomso bathi xesha ke 10:55. 5 to 10 bazobe begaleleka. Kwaye ke bakuthiwa bazawuhamba ke kule world tour yabo bazawuqala pha ePitoli bathi Johannesburg babe bethi naseSoweto 2nd November FNB Stadium. Hayi sipha andizophoswa kwanto yonke into nzabe ndikhona. So mangazibini ke babukeli bethu beEkhaya Jikelele sikhona ke ngomso qinisekani into kubana niyasilandela nakumakhasi ethu onxibelelwano umuntu abe nosuku olufanana inhliziyo yakhe. Siyanithanda.